Helo, Blandos blwyddyn 6, Miss Thomas sydd yma, a dwi'n mynd i esbonio tasg 1 mathemateg i chi. Felly, dros y cyfnod yma ni wedi bod adre, dwi wedi bod yn trio dysgu ychydig o sgiliau newydd. Tybed ydy chi wedi bod yn gwneud yr un peth? Un o'r sgiliau nes i drio datblygu oedd tri ffeil jyglo. Doedd ddim yn llwyddiannus iawn, fel gallwch chi weld. Ddim yn rhy llwyddiannus. Felly, fe wnes i roi'r ffidil yn y to gyda honna, a meddwl, beth arall oedd falle chydig bach fwy diogel i Miss Thomas i drio. A nes i feddwl, dydw i ddim yn gwneud llawer iawn o goginio a phobi, felly dwi wedi bod wrthi dros y misoedd diwethaf yn datblygu fy sgiliau, coginio a phobi. Beth amdanoch chi? Ydych chi wedi bod coginio rhywbeth newydd neu rhywbeth i chi'n hoffi coginio? Felly yn y ran nesaf o'r fideo bach, mynd i weld lluniau llawer iawn o'r bwydydd dwi wedi bod yn coginio a phobi, a tybed ydych chi'n gallu dyfalu beth yw rai ohonyn nhw. Fi'n siŵr bod rai ohonyn nhw yn eitha hawdd i ddyfalu, ond efallai bod un neu ddau ohonyn nhw byddwch chi ddim yn rhy siŵr. Felly, ewch amdani, dyfalwch, a na i weld chi ar ôl y lluniau. Wel, Blantos, beth o'ch chi'n meddwl o sgiliau coginio, Miss Thomas? O'ch chi wedi dyfalu beth oedd rai ohonyn nhw? Wel, os ni'n edrych fan hyn nawr, mae gyda ni piciau ar y main, mae gyda ni omlet, a hefyd y Viennese whirl nawr te, roedd rai yn anodd i drio gael i edrych fel hyn, felly rydw i'n falch iawn o rain, mae'n rhaid fi ddweud. A beth am rai o rein te, ydych chi'n gallu gweld yn iawn y sgon, roedd gen i sgon ffrwythau a sgon gaws fan hyn, roedden nhw'n flasus iawn. Hefyd mae gen i cacennau almond, a os chi'n gallu gweld fyna, mae yna fowlen o basta. Chi'n gweld yn gywir oedd Miss Thomas wedi trio creu pasta ei hun, a ga'i ddweud un peth? Dwi ddim yn mynd i drio wneud y to yn gyflym iawn. Roedd e ddim yn y blasu'n neis iawn. Felly, mae'n amser am eich her chi. Fel chi'n gallu gweld fan hyn ar y sgrin, rydw i wedi grwpio'r bwydydd yna mewn i cinio, te a melysfwyd, sef rhywbeth bach blasus, hyfryd, melys, dwi wedi bod yn bwydo bron bob dydd, ond ta waith. Felly, dwi wedi grwpio nhw mewn i beth byddwn ni'n bwyta i ginio, beth byddwn ni'n bwyta i de neu swper, a beth arall byddwn ni'n hoffi cael hefyd fel rhywbeth melys, fel y piciau ar y main, neu cacen, neu sgonsen, neu rhywbeth felly. A ond ni wedi bod yn meddwl, tybed, sawl cyfuniad gwahanol o'r bwydydd yma ydw i wedi bod yn bwyta dros yr amser. Sawl ffordd gwahanol ydw i'n gallu grwpio'r bwydydd yna.
Felly, enghraifft, os y'n ni'n meddwl, reit, i ginio, dwi wedi cael tomatos ar dost, i de, dwi wedi cael cinio rost, a rhywbeth melys dwi wedi mynd am bisged. Felly mae hwnna'n un cyfuniad. I roi cyfuniad arall, gallwn ni dal gael y tomatos ar dost. Tro hyn, dwi'n mynd i gael y pasta, a dwi dal yn mynd i gael y bisged i bwdyn bach. Nawr te, eich tasg chi yw i sicrhau bod chi wedi dod o hyd i bob cyfuniad o'r gwahanol fwydydd dwi'n gallu bwyta. Mae rhaid chi bigo un o cinio, un o'r te ac un o'r melysfwyd. Nawr ar y pwynt pŵer sy'n cyd-fynd gyda hwn, bydd y gwybodaeth eto, a hefyd mae yna 2 opsiwn. Yr opsiwn yma, neu os chi'n herio eich hun, mae yna opsiwn lle mae 3 peth yn cael ei bwyta i ginio, 3 peth yn cael ei bwyta i de, a 3 melysfwyd gwahanol. Cofiwch, gyda phob cyfuniad, chi dim ond yn dewis un cinio, un te, un melysfwyd, a chofiwch chi drio gweithio'n systematig os na ffordd o sicrhau eich bod chi wedi gwneud pob un cyfuniad. Mae hwn fel y gweithgareddau aildrefnu ni'n gwneud yn yr ysgol, felly ni'n aildrefnu nhw o un ffordd i'r llall. Felly, rwch tro arni, ewch amdani, ewch am yr her, a mwynhewch. Hwyl am y tro!